Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera untuk kita semua Ketemu lagi bersama channel Kang Mumu Dimana pada kesempatan kali ini Kang Mumu mau membahas terkait beberapa jenis benih padi Terbaru dengan produksi yang sangat tinggi Dan ketahanan terhadap roboh yang cukup tahan Makanya ini menjadi rekomendasi ditanam di tahun 2025 ini Karena memasuki musim penghujan Nah, ada salah satu dari jenis padi ini yang malainya bisa mencapai 40 cm loh. Makanya saksikan video ini sampai selesai ya. <SILENGAL> Jumbo 01 Ini merupakan jenis padi galur yang berasal dari Lamongan Untuk jenis padi ini memiliki umur yang lumayan cukup pinjah ya Yaitu 80 hari setelah tanamnya Untuk tinggi tanaman sendiri ini cukup pendek ya sekitar 100 cm tidak terlalu tinggi jadi ini tahan dari kerobohan untuk jumlah bulir permalainya ini cukup banyak 300 sampai dengan 500 bulir permalainya bisa dilihat sendiri nih para sahabat ya sampai 25 batang akan produktif yang jadi malai. Untuk potensi dari hasil jenis padi ini, ini bisa mencapai 10 sampai dengan 12 ton per hektare. Dengan ketinggian yang tidak terlalu tinggi dan juga memiliki batang yang sangat kokoh, ini juga menjadikan kelebihan dari jenis padi ini sehingga tahan dari kerebahan Selain dari rasa nasi yang sangat pulem, ini juga memiliki aroma yang khas dari jenis padi ini. Para sahabat Kang dimanapun kalian berada dan para petani di Nusantara, jangan khawatir untuk menanam dari jenis padi ini. Karena jenis padi ini memiliki daun bendera tegak, sehingga aman dari serangan hama burung pipit, jadi cocok ditanam di daerah pegunungan atau daerah tadah hujan. Jenis padi ini juga toleran terhadap serangan jamur dan bakteri ya para sahabat. Yang selanjutnya yaitu padi sedayu. Jenis padi ini memiliki potensi yang sangat tinggi ya, yaitu sampai dengan 12 ton per hektarnya dengan umur 90 sampai dengan 95 hari setelah tanamnya. Lumayan gede juga ya. Kemudian untuk anakan sendiri ini memiliki anakan produktif 25 sampai dengan 35 batang per dengan tinggi tanaman yaitu 90 cm. Untuk batang sendiri ini dan kokoh sehingga tahan dari kerebahan untuk jumlah bulir per malainya ini bisa mencapai 250 sampai dengan 300 bulir per malainya cukup banyak juga ya kemudian untuk panjang malai sendiri ini bisa mencapai 35 cm untuk bentuk gabah sendiri ini besar dan juga panjang. Untuk warna sendiri kuning cerah. Dengan berat per 1000 bulirnya ini mencapai 30 gram per 1000 bulir. Untuk karakteristik dari beras sendiri ini warnanya bening dan tidak berkapur dengan memiliki Rasa yang enak dan juga pulen untuk daun bendera sendiri ini tegak, jadi jangan khawatir dengan adanya serangan burung pipit karena dari jenis tanaman ini, burung pipit tidak menyukainya kemudian ketahanan dari hama dan penyakit ini juga tahan terhadap hama barang batang coklat kemudian juga tahan terhadap penyakit dan selanjutnya yaitu varietas C. kawasen yang berasal dari Ciamis, di mana jenis padi ini memiliki keunggulan yaitu malai yang sangat panjang bisa mencapai 40 cm. Kemudian untuk rasa sendiri ini rasanya enak dan juga tekstur nasi yang pulen. Untuk gabah sendiri bentuknya panjang dan besar. Ini sangat disukai para tengkulak. Untuk bobot sendiri ini Kadang-kadang lebih pari 32 loh. Kemudian Untuk ketahanan rombong Juga ini sangat tahan Kemudian Untuk ketahanan terhadap hama Dan penyakit ini cukup tahan Terutama dari hama Warang batang coklat Kemudian keunggulan lainnya Ini mudah adaptasi Baik di lahan Tadah hujan ataupun di lahan rawa Kemudian, di dataran rendah ataupun di dataran tinggi, ini cocok ditanam, apalagi rekomendasi ditanam di musim penghujan, karena ini padi tidak termasuk padi turungan yang mudah roboh karena memiliki batang yang cukup besar. mungkin itu review singkat terkait jenis padi malai panjang anti roboh bagi para sahabat yang memerlukan dari jenis padi ini silahkan dilihat kolom deskripsi di sana ada link untuk pembeliannya dan bagi para sahabat yang pernah menanam dari jenis yang tadi kamu review <tuh> yang mempunyai pengalaman terhadap jenis padi ini silahkan berbagi ilmunya di kolom komentar kita saling berbagi antara petani. Kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.